Se preguntarán dónde me encuentro. Estoy en el conjunto Bosques de la Providencia, en una de sus zonas sociales, que es la cancha de tenis. Al respaldo pueden ver un lote que tenemos para la venta en este condominio. Es un lote de 1150 metros cuadrados, un lote completamente plano. Como pueden ver, es un conjunto completamente terminado, muy cerca al centro de la ciudad, que es lo más importante, y con un ambiente 100% campestre. En este costado encontramos una reserva natural, la cual nace gracias a un riachuelo que la preserva en su estado natural y que nos permite disfrutar un ambiente 100% natural. Si estás interesado en conocer este lote, envíame un mensaje y con gusto venimos a visitarlo.